mother tongue i pianpih pau pen Teizang pau hi. Pau lam a na kang mahmah ka hi a, hong thei tampi om lo cin, tua inn dom lam pan hong pai hi. Pau nih Zopau nak khat le democracy pen kituak mahmah hi. Ngai na tam sihpin mihing in a tam hinpi hi cin. A tawm a a kigelh utte bel a dam sung a suan a khak dongah gen thei ding. A tam lam belbelte pen hing tawntung ding cih hong gen nuam ing. Tua tawh ciang leitungah gam khempeuh ah kum 10 tanin kisimpihna om den. Tua takah kong a kihong khat pen others ci om den ahi ve. Kawlgam bek hi lo. Tua others a om pen ah lunghimawh kei un. Gelh le uh cin a hi hi lel ding hi. Others bang hanga koih hiam i cih leh, nidanga Mangkangte le galkap sapte khawng in minam min ahi lo a na gelhte, a laih ut minamte a khum theih nadinga other kigelh ahi ve. No gam bek hi lo, leitung bup gam khempeuh census a kih ciangin a international ah others kigelh ding ahi ve. Tua pen a khuan i ngahna ahih manin, a khuan ngah ahih manin Pasian in thupha pia ta hen. Amen. Tua tawh ciangin ah minam min ahi lo, ei le ei local pana a piangkhia, i awkaih, i tenna a mualpang hiam, a tumdawh hiam, a suahdawh hiam hanga huih nun a kilamdan mana min i kivawh om hi. Tuate pen Teizang bang hi, Khuano bang hi, Sihzang bang hi, Saizang bang hi, Tedim bang hi. Tuate pen group min ahi ve. Tribe min hi thei lo ding. Bang hang, Teizang sungah beh, Zomi sungah beh om teng om ding ahi ve. Khuano sungah, Teizang sungah beh om teng zong om kik ding ahih mana tribe min hi ngei lo. A awsuah hi lel hi. Tua i awsuah kibang lo pen a khiatna kibang veve hi. Amen. Ei bek hi lo hi na. Leitungah Meiteite, nidangin Meitei na kici uh hi. Amau zong nam kua pha hi na, tua nam kuate sungah a kammal vocabulary a piangkhiasak pen Khuman clans le Moirang clans tawh Meitei clans te pau kammal pan piangkhia hi. Tua teng pen nam li in kikhen uh a, hih xerox ziahziah le uh cin na lungsim uh na vakna khat om kha mai thei. A hang bel linguist department ten hun ngah kha lo ka hih manun sim nading hun nei lo hi. A tomkim in hong gen ding hi. Tua ahih man tua sung panin amah a clans ahi. A pau sung uah bangci a pia uh hiam i cih leh, a tomkim in hong gen ning ei. Khuman clan ten pen grass, Mangten grass i cih tua kiak lopa cihte pen mete, nembi ci ahi ve. Ahi zong Meitei clans ten pen singen ci ahi ve. Kibang het lo maw? Ahi ta zong amau in ah hih a kibang lo tegelgel pen Manipuri hi ci to in, Manipur mi ka hi uh ci ta uh ahi ve. Meitei kici nawn lo ahi ve ua. Tua zawh ciangin ah Moirang clan te in ah vasa cih pen sawa ci ahi ve, en dong sawa ci ve maw? Tua mah bangin ah Meitei clan te pen uce ci ahi ve. Uce cih leh zong Meitei pau, Manipuri pau, sawa cih leh zong Manipuri pau ci a accept uh ahih manin a minam kikhen lo ahi ve. Tua mah bangin ei Zomi sungah Kawlgam India hi ta leh, tua danin minam danin ah i awsuah danin i kikhen ciangin ah 14 bang phasak hi. Hih kong tun leh 20 bang pha thei leh kilawm. Ahi ta zong pau ci a i kikhen tak ciangin paupi nih in kikhen hi ei. Linguistic ten ka muh dan uh maw. Tua keimah i kan khiatna, ngasa ci pawl om in, sanga ci pawl om in. Na telsiam uh hia? Sanga ka cih ciang na thei uh hia leh? Thei, Zopau. Ngasa ka cih ciang na thei uh hia? Zopau. Zomi, Zo ngeina hi ziau ding hi. Tuate i telkhiat loh ding hi. Pau lamkanna pan mete. Tua zawh ciangin ah social linguistic point of view in gen ta leng, dialect i cih pen ei pau ah pau kici pai. Pau i cih pen minam tuamte bangci bang mite minam tuam kici hiam cih leh, amau pau tuak a a kiho uh ciangin a khiatna a kitel lote minam tuam hi ci. Teizang le Khuanote na kiho uh ciang a kitel uh hiam? Kitel. Zomi hi pah lel maw? Tedim aw suahte le Saizang aw suahte na kiho uh ciangin na aw suah dan na kiho uh hiam? Kiho maw? Kitel ciat ciat. Zopau hi lel hi. Tua ahih manin hih kalah lunghiang lo ding, other cih Pasian in hong koihsak hi zawzen in te ka ci hi ve. Praise the Lord. Tua ahih manin lunghiang het lo ding hiam? Tua ciangin ei Zomi sungah India gam hi leh, Kawlgam hi leh, ka lungkham mahmahna uh, India lam panin ah research lamte ka buaipih uh pen Zo ci a research bawlte khempeuh kibuaipih zaw ta. Bang hang? Zomi, Zopau ci-in research bawl in, laibu bawl bawl in, na hong sip uh ciang a, Vaiphei pau ve, Gangte pau ve, hong ci kik leuleu ciang a, tua in khangthakte hong awk saksak. Tua ahih man khangno laisiamte in zong Zomi cih leh Zomi bekbek gep to ding ni te. A minam min khempeuh a cih bang zong mailam hun ah i kalsuan to ding hi lai hi. Tua zawh ciangin ah pau kipumkhatna i neih theih nadingin min khat kisam hi. I pau pen i theih nadingin ken Payau ka cih pen khua lai a ten za thei loin gelh kul ahih man tua pen symbol hi kici hi ve. Tua Global Zomi Alliance mang dinga kong pai leh na thu gengen teh uh, kong gelgel cianga ei pen ek suak ding tawh kibang mawk hi ve. Tua census ah hong giminte hong gelh suk dimdim dan mete. Koi lai siang ko. Koi, koi divide, koi a man. Lai Siangtho, Lai Siangtho pen khaw lo. Tua i Lai Siangtho pen. I Zo Lai Siangtho. I Zo Lai Siangtho pen ka di uh. I Zo Lai Siangtho pen kikek hen cih nai ve. Na telsiam ding uh tua hi lian. India gam ah, India gam a omte pen pau le hak i awsuah dan in ah minam na kisa kha hi ung. Tua hangin mi masate in a na kisak khak manin ah, tua tawh kumpi in hong ciamteh in ah lai tuamtuam piang mawk in, Lai Siangtho tuamtuam piang hi. Tu cianga khangthakte in tua pen kisikna lungtang kinei in ah, Zomi ci-in ah kipawlna tuamtuam tawh kal kisuan kik a, tu ban kum 30, kum 30 le kum 50 pai ciang khatin kipai kik zo ding hi cih lametna vision tawh kal kisuan ta hi. No a kikhen lote pen na kikhen sawm teitei uh leh Pasian samsiatna ei le ei tungah tuisa kibuak hi ding hiam? Hih a kikhen sawm hih na it uh hiam? A it lo na om ei hi. India gam, Kawlgam in, America gam a om khempeuh in hih i tangzai nang thu kigen hi ta hi. I kipatthiatnate in hih na siatsak uh leh mun tuam a omte zong kisia den ding hi. Hih na it uh leh Zomi ci-in heh kihtakin na gelh kihtakin. Tua indigenous cih pen a gam mi, a pu a pa khanga a gama a na luahte cihna hi. I cian hia le? Tua leh ei a gam mi hi hia le? Tua leh i pu i pate bangin kilo? Tua hi. Tua ciangin tu laitak interpretation ci-in Mangte in ah, Grierson in ah hong na gelhna kum 1904 kum in ah India, Kawlgam, Pakistan kikhen nai lo. Pau lamkan a gelh masa penpen pa in bangci gelh hiam cih leh, hih mite pen India lamate Kuki kici in ah, Kawlgam lamate Chin kici in ah, Kuki Chin kici hi, ci ahi ve. Maw, khuata ama i muh dan ahi ve tua. Dena hiah siapa hong gen teng tua pen kikuat ahi ve. Ahi zong amau le amau pen Zomi kici hi ci ahi. Tua takah a gelhna Zo people ci se ahi. Tua ahih mana people cih pen ei pau ah mi ahi ve. Na telsiam uh hia? Tua ahih mana khenkhatte India lam bangah zong khenkhat khatte in ah Zo people a cih pen a Zo pen a tuam hi ci sese mawk ei ve. Tua hi lo. Ei pau ah i deih ciang Zomi hi lel ahi ve. Khatna tua. Tua ciangin ei i genealogy pu i kuai lok ta hong ngatsak. Genealogy hong kaikhiatsak. Pa Khup Za Thang e gelhna Pu Zo pan hong na sutsut ahi ve maw. Tua ahih mana hih takah literal a i translation i pawl le bel Zo people pen Zomi mah hi. Ahi zong deep taka translation i bawl ciangin Pu Zo i eite pen a khanggui a kizui a min neite hi mah bangin mite a mi pen descendant ahi ve. I Pu Zo in suan le khak hong ning, tua suan le khakte pen a descendant ci hi mah pau. Tua descendant pen ei pau ei i cia mi a pai kei leh Zo, Zo, Zo a pai thei lo hi te le. Ka pa pen Kam Za Go hi in, kei Kam Za Go hi nawn lo kei le. Tua Kam Za Go suan le khak ka hih theihna kilat nading a min tawp kila suksuk ahi le. Tua ahih mana tua ei a Pu Zo ta tam lo mahmah ta ahih mana a mi a i pai kei le hi thei lo hi le. Na telsiam uh hia? Tua ahih mana tua pen tuam gengen se lo dingin Zomi a suk ngiap ding ci hi lele. Tua ahih manin Indasan a cih ciang a gam leitang mahmah pana piang ngekngekte hi ci. Tua zawh ciang Chin cih tawh kisai pen tawmkhat, pau kan lamte i gelhna pawlkhat ah Chin i kicih leh Meiteite dong Chin ahi ve. Na tel ding uh maw? Kuki Chin kici sungah pau tampi om, tua sungah minam, minam hi kha lo. Hua a gam leitang hua le hua kala tengte cihna hi na, tua sungah minam tam lo mahmah hi, Meiteite dong Kuki Chin ahi ve. Ahi zongin amah tua Kuki Chin nuai-ah amah Meitei kici se ahi ve. Na telsiam uh hia? Ei dong Kuki Chin nuai-ah Zomi cih ding hi lel. Tel maw? Tua ahih mana Chin cih pen i sanggam Kukite dong Chin ahi. Tua ciangah Chin i cih ciang Meiteite zong huam kha hi. Tua ahih man ei pen Chin i kicih leh Meiteite khawng zong kisuang mai thei. Meiteite na ut uh hia? Pau lam khat na suak ding ni ve ua. Tua ahih mana tua a timing pen i theih ding sang hi. Tua ciangin documentary i at ciang ei lamte documentary atte in ah i khangsawnte a telkhelh kik ah pen documentary at dan zong ZCLS bang seminar i neih ciangin tua i at ding dan bang kikum leh maw? Hoih ding leh kikupna om ngei lo. Ei sangah a pil masa zaten bang ciah thiam cih leh ko pen record masate ah tuak kici uh ci ahi ve maw? Meiteite bang a na ko pen officially we are known as Manipuri, Manipur ci ahi ve maw? But locally Meitei ci-in ah tua zawh ciangin ah hih ka laibu bawlna I will mostly use the time of Meitei ci ahi ve maw? En zong lai i bawl ciang, laibu bang i bawl ciang a forward a tua i cih ding ahi ve. Ko pen official in Chin kici, ko le ko Zomi kici ung. Ahi zong hih ka laibu bawlna Zomi cih a time hong zang ding hi ci ding hi ve. Khang khat sung. A khang nihna pan Zomi, Zomi pai ta. I telsiam hia, lai i bawl ciang tua dan na training kipia kha lo mawk i ciang a. Khat in gelh thei gawp in deih taka a cin dan a gelh sesa mawk, khat in gelh leh leh Zo dan a gelh tua teng pen ki class den mawk maw. Tua pen documentary at ding dan bang i kikup huai mahmah hi ve. Tua ahih mana documentary kici pek mah in gamgi nei thei lo ahi cih na tel ding ahi ve. Ahi zong ki-ukna tuamten gamgi nei, documentary in gamgi nei thei lo. America te English kici, mi taka zong English kici lel ahi ve ua. Na telsiam hia, documentary a pai ciang a. Tua ahih man i documentary khat peuhpeuh pen a kibang toktok ding pen kisam ding ahih manin ah mailam hun ah tua zong hong pian toh theih nadingin hanciam toto ding hi hang ci tawh hong zo ning in, ei pen sila hi lo hi ve, gam nei minam i hih mana i Pu Zo min a suan le a khak deih mana Zomi kici ahih manin ah ei pen indigenous i hi ci leng ci uh ding. Tua ahih man indigenous pen human right in indigenous right a cih cih pen human right ah maw. Nang na right pen nang a na neih pen mi na piak gige mawk leh nang bang hi mawk hi. Maw, ken ka thuneihna ka neih pen minam mindang ka piakpiak mawk le hi thei lo ding ahi ve. Maw, tua ahih man ei min pen, i minam min pen, ei neih, i pu i pa go a leitang tawh piang khawng Pasian in Babel innsang pan hong piansak, i min ding a hong piansak hi maw. Leitung pumpi Zomi kici kankan leu te koimah om lo ding. Ei bek, ei minam bek. Ei minam bek i tuntunna Zomi om lel ding ahi ve. Ei mite tun lohna Zomi om lo ding ahi ve. Tua ahih man ei pen indigenous, a territory pan, a gam leitang pan a piang minamte hi a. I pu i pa khang hi lo in a khang sawn uh a kum 4000 bang pai khin a i pu i pa Pu Zo pek pan. Pu Zo i pian pen a kum a gen theih lo ei. Tua ahih man tua pek pan gam nei minamte ahih manin tua kumpite na gam uh mangsak khan uh cin na minam uh hong gelh ta uh ci bilbel ei.